Mihing cih pen a kheltat mahmah kiom inah, ahi zong kheltat ahi zong inah a hoih lo na om maw? Tengah mi kongkhak, mi luttohna lian ding khawngah thawl va sukham sese. Mi zingsang tho henla nuamtakin hong tai kha leh, a khe khawng uh sun ek dih ven. Maw taw, tua hinah hih dan khawnga pen mi kongkhak khiang cih thatah mi inn mai khawnga pen van hoih lo koih het loh ding. In a khe khawng uh a at kha in, sik kha in, liam in, bai in, sisan luang le zong tua koihte a dia bang a phattuam nam peuhmah hiam maw? Hih dan khawng pen zat het loh ding hi. I theih ding, i tate khawng zong hilh ciat ding. Tua ciang a kilawm gamtat, hatah ahi zongah a kilawm ciang om ding mata. Tua ahih maninah mi inn khiang khawngah hih daninah thawl kuamah in sukham kei ni, pilna in nei ni.